Akustik gitar çalıyorum. Je joue de la guitare acoustique. Elektro gitarı sever misin? Est-ce que tu aimes la guitare électrique? Saksofon güzel müzik yapar. Le saxophone a un son magnifique. Konser saat 8'de başlıyor. Le concert commence à 8 heures. Bir orkestrada yaylı, üflemeli, nefesli ve vurmalı çalgılar vardır. Un orchestre est composé de cordes, de cuivre, de bois et de percussions. Bir senfoni bir orkestra tarafından çalınır. Une symphonie est jouée par un orchestre. Davul çalmayı öğreniyorum. J'apprends à faire de la batterie. Yeni müzik mağazası gitar dersleri veriyor. Le nouveau magasin de musique offre des cours de guitare. Şarkı söylemeyi seviyor. Elle adore chanter. Ben bir çocukken anne ve babam bana piyano dersleri verdiler. Quand j'étais petit, mes parents me donnaient des cours de piano. Dünyadaki her kültürün müziği vardır. Chaque culture dans le monde a sa propre musique. Gayda İskoçya'dan gelir. Les cornemuses viennent d'Écosse. Gitarla romantik müzik çalınabilir. La guitare permet de jouer des musiques romantiques. Piyanoyu çalan müzisyene piyanist denir. Un musicien qui joue du piano est appelé un pianiste. Carnegie Hall dünyaca ünlü bir konser salonudur. Carnegie Hall est un endroit célèbre dans le monde entier pour des concerts. Rock müzik Birleşik Devletler'de başladı. Le rock est né aux États-Unis. Müzisyenlerin bir araya gelip çalmalarına müzik dinletisi denir. Quand des musiciens jouent ensemble, on appelle ça un jam. Flüt dinlemeyi seviyorum. J'aime écouter de la flûte. O bir kemancı. Il est violoniste. Beraber çalan bir grup müzisyene müzik grubu denir. Des musiciens qui jouent ensemble est un groupe. iPod'unda kaç tane şarkı var? Combien de musique as-tu sur ton iPod? CD'lerden müzik dinlemeye alışıktım. Avant, j'écoutais de la musique sur CD. Bu benim favori radyo istasyonum. C'est ma station radio favorite. Bu kulüp hafta sonları canlı müzik yapıyor. Ce club fait des lives en soirée pendant le week-end. Erkek kardeşim grubuyla birlikte turnede. Mon frère est en tournée avec son groupe. Konser kurma işi yapıyorum. Mon boulot consiste à organiser des concerts. Müzik grubumuz için bas gitar çalan birine ihtiyacımız var. Il nous faut quelqu'un pour jouer de la basse dans notre groupe. Bir mikrofon bakıyorum. Je recherche un microphone. Bu gitarın akort edilmesi gerekiyor. La guitare doit être accordée. Didgeridoo, binlerce yıl önce oluşturulmuş Avustralya'ya ait bir müzik aletidir. Le didgeridoo est un instrument australien créé il y a plusieurs milliers d'années. Didgeridoo'yu trompet gibi çalıyorsun. Le didgeridoo se joue comme une trompette. Tiyatrodaki aktörler tiyatrocu olarak anılırlar. Les acteurs au théâtre sont parfois appelés comédiens. Canlı tiyatro oynamak, sinemada oynamaktan çok daha zordur. Jouer une pièce au théâtre est beaucoup plus difficile que dans des films. Seyircilerin önünde oynarken geriliyorum. Je stresse en jouant face à un public. Bu hafta her gece provamız var. Nous avons des répétitions tous les soirs de la semaine. Başrol için seçmelere katılıyorum. J'auditionne pour le rôle principal.
Arkadaşımızı görmeye oyuna gidiyoruz. Nous allons voir notre ami dans la pièce. Benimle birlikte sinemaya gitmek ister miydin? Aimerais-tu aller au cinéma avec moi? Hadi, film başlamadan önce patlamış mısır alalım. Prenons des pop-corn avant que le film ne commence. Neden evime gidip bir film izlemiyoruz? Pourquoi ne viendrais-tu pas chez moi pour regarder un film? Senin repliklerini seninle birlikte prova edeceğim. Je vais répéter ton texte avec toi. Stüdyo yeni film için ses teknisyenleri alıyor. Le studio embauche des ingénieurs du son pour le nouveau film. Oyundaki başrol şarkı söyleme ve dans etme gerektiriyor. Le rôle principal de la pièce doit savoir chanter et danser. Umarım bu oyunculuk dersleri oyuncu olmama yardımcı olur. J'espère que ces cours de théâtre vont m'aider à devenir acteur. Erkek kardeşim bir oyun için senaryo yazıyor. Mon frère écrit un scénario pour une pièce. O kadın bir televizyon şovunda yıldız. Cette femme est une star dans une émission de télévision. Bence o iyi bir aktör değil. Je ne pense pas qu'il soit un bon acteur. O filmin harika özel efektleri var. Ce film avait de superbes effets spéciaux. Korku filmlerini beğenmiyorum. Je n'aime pas les films d'horreur. O film berbattı. Ce film était horrible. Yeni bir James Bond filmi var. Il y a un nouveau James Bond. O bir model ve oyuncu. C'est une modèle et une actrice.